Волейбол шудон Ува ёросысь Жужгес школаын спортлэн амалъёсыз пӧлысь валтӥсез луэ. Пиналъёс ёросын нырысетӥ инты понна нюръясько. Азьло но туж шумпотыса ветло вал пиналъёс, а таӵе выль чебер зал лэсьтэмзы, тупатъямзы бере, пиналъёслэн ещё но шумпотыса ветло, мылзы потыса уроке но. Та спортзалын туж умой луэ, весь шудэм потэ. Татын воштӥзы баскетбольный кольччоез, выж вылэз краситьтӥзы. Туж шудэм потэ. А тон кыӵе спортэз яратӥськод? Баскетбол, футбол. Всё. Роман чидатэк витё ини, ку татын футболъя но баскетболъя секциос ужаны кутскозы. Со уж борды школаын Выль арысен рос-прос басьтӥськозы. Гуртысь вань мылкыд карисьёс татчы ветлыны быгатозы. Спортзалын пуш ласянь воштӥськонъёс ортчытэм сяна, татын мукет но воштӥськонъёс вань. 1-тӥ сентябрьысен, шуом, милям уг нимаськы ни со спортзалэз шуыса, а спортивной клуб нимаське, малы ке шуоно. И вот программаын но кутэмын милемыз со ласянь, малы ке шуоно, ми пиналъёс сяна татчы ветлыны быгатозы гуртысь улӥсьёс но тазалыксэс кыдатыны. Ну, спортэн эшъяськисьёсты котьку но витиськом, возьмаськом милям залын. Школа юрт 1972-тӥ арын пуктэмын, рос-прос тупатъямын ноку ӧй вал. Спортзалэз выльдон пумысен трос ӧсъёсы йыгаськылӥзы. Пеймыт, липет вия, та куд-ог гинэ тырмымтэос. Вазиськемзэс туэ кылӥзы. «Успех каждого ребёнка» программае пыртэмен, Жужгес спортзалын выльдӥськонъёс ортчытыны луонлыкъёс кылдӥзы. 2 миллион манет пала уксё кошкиз ужъёсты быдэстыны. Липетсэс воштыны ватсаз на ёрос бюджет. Коньдон тырмиз на ньыль волейбол тупъёс басьтыны. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».